Halo, takuk lamsoko sini tipri khorang 예. channel o. Hai hoi sing tini chalo nang mai kring mani yagulo sing tini nini thani ote se pai thak ni. Kog rok sini tipri khorang nai tong nai takuk te bukuk chung sing sini viewers rok nai ba nai tong nai rok no sing je norok ni je mono amsai ni tini je lahar ka sulai mani. Pherang jati eba lahar eba tini jingjalon norok lahar ka sulai man thani o tini khorok buri romjak mani. O romjak mani bobohai tabuk wngui tong ba bobohai patimung patiwi tong nong ada area bo obon bisingtwi sini viewers rok no kisa saikhnani makhai belai chanai kokaino puila kokaino mane tini salo जों CM फाइनाय to lama to kasokano kasoka tamangkele जों lama tini karin baito जों fight kaya nangai tamke je nangmani जों to fight khaino tongo tai khaino thani जों tamangke o lama kasopuro oko tini jara puko tongnai rong mane jara o jara potini tongnai rok borok rom jaka borok hingke rom jaka borok je CM ni program paya sak borok no roho jagleng saka borok je usi saikhernika je borok no mane program paya sak borok no roho jagi hinoi hingke tai kaisa kok sanamo chugang je usi sago je munu bisni usi sago je bo mono side CM mono PS ni usi borong munang sani bumung kicha nini bukuk twi chingkhana namo chungo o munu bisni usi sabni bungka osim सरकार bo usi munu PSni boje sago boje sini kongno narkha bo jungno CM sarbai malai rina hinai oboni porke jung tini tamonu kha jung boje saka jungno CM sarbai malai rina hinai ban borong se bo romoi je sini jungjar ja jung andron khanye je sini men dongno se sini men leader ba sini o men rong no se romoi borok ton dikha je mane yang ke yang hai saka mane borok je o sini o men dong no romoi ton dikhala suke saka borok je norong no CM sar bela so paitha ko program o CM sar ni pai man logo no CM sar bai malai ni saka last borok jung tini tamunu nukha jung o CM sar bo thangoi pai kha yang kai malai beri liya borok tamangke borok ni sakri basir na bagoi borok tini onekta nato giri hai ke police giri phunuka borok sungo bahai kono dino nugui mai khosong tak sukjora hingke khapangni joto takukte bukuk chong eba naitung na TV khorokni bwkhak tini no abono kok sungna muchungo je tini ni je pati mung no aro pati kha eba tini je obo hai jingjal wngkha tini norok ni je manthai santani bo tini obo hai nongni monu PS ni khoroksa police nai bwthangni okora eba kaisa PS ni okora eba usi hini chongjak yagulo tini bini bwkhak obo hai norok kok rimani yagulo tabuk sukjora norok je romjaknai rok o romjaknai rok ni sabo romjakha abo kisa joto naitongnai takuk tei bukuk chong no obo kisa bumung saikha sabo romjakha je tini romjak manthai sanmungni bwkhago romjaka o jojoti tripura hingkai jotin tripura hingkai tai khorok tamde khoroknoi tongo ang wansa no bo mane bukmalia jung tamangke jung jotono wansa tripura thanjakai no o je androno tini sengma ba oboni bagai ang jotoni bukmalia hai pono je manmani sakatang tabuk sukjora je o khorok buri romjaknai rok ki borok nogo kifili thangka o je i borong no yakar ki klaikya borong no kifil no rika hingkai plus borong no je saka je waisa borong ni document waisa phunukdi waisa ta phunukdi mane tam mane borong no jesek bono cash sina naikha borong no hingkai plus suijakliya last o ke tamjani mane sigir sogor khai kata kisa borong no obono paithakgo obono kok sungna muchungo sini
naitongnai joro takhuti bukhusong obo bujina musungo je tini je obo hai pati mungmani yaklo wansa tiprasa hini tini lahar ka sulaimani rok te lahar ka sulaimani bukhago tini sakni manthano sakni musungmani ba sakni je nanguk tongmani o sanmungo tini obo hai kebengmung wngkha a kebengmungni bisingo tabuk jora norokno je borokno romkha borokno phiyokka phiyaba abo chwng salano khwnawui paikha o khwnamani yagulo tini tabuk tamo selaikha je hapangni bwkhaktwi norok tini obo hai jwngjalangmani eba obo hai lahar kasumani bwkhago oboni tui kisa saikhnai di tipri khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno Ang obono sanmo jago tak pondo kunu solution yako bo जों oboni bagui जों taibo kotor andrung khainani जों uansugui tongo जों tabuk tamongkhe oboni bagui kuno ekta tini hai je kuno dino pono borok kok narogo hingke tini omo hai kuno dino pono kok narokma bo kwrwi khaiba bo kwrwi borok huda जोंनो huda mane chini o jara pukorokno men haike ba chini o tini o andrung ni leader rongse ulta borok arrest khaioi jelo dai tonikha borok oboni bagui mane kok pondo sanasi sujug riya borok ekdom tike khai tonikha tini asuk jora gabor bisingtwi norok thwngkwrwngni bwkhaktwi de ba eba norok political ni bisingtwi de tini norokni kwbangma tipra hasteo kwbangma thwngkwrwng tongo teibo CPM IPFT tini congress tini আমরা বাঙালি tei BJP tipramo tahani tongo oboni bisingtwi norok tini lahar kasumani klai aboni bisingo kuno thwngkrung bodolo kwrwngjak tora tong obo chwng saloni hini khwnai paikha phiaba nwngaphor kwrwi wngsago o je norok yapri semajago norok manthai santani obo hai thwngkrung bodolo gwdaljak tora tong chini oro kuno congress kwrwi CPM kwrwi BJP kwrwi जों jotono o jara o area tongnai जों jotono thanchakaino uansa tiprasa milimini जों thanchakai o lamani bagui जों tini andolon khaimani जों tini obo hai je lahar kasumani yagulo norok tini hor aikha khana wngkha a jora o norok tam khlainani hini uansugui tong norokni je sanmung eba norokni manthai sanmungo tamrok hini norok uansukmani klai tong abo kitsa joto hasteni lukurokno nini khorang bai kitsa sawi khwnari demono जों tini obono sanmuchuk ang je जों tini hotar ke mane CM fainai hinno mane baskema saimangka baskema saimali haipono जों jesuk saimantui जों bo khaika haipono chini kisa mane जों jesuk mantui जों khaino phunukha जों taibo bwskango kotor andolon khaina bagui जों taibo mane uddeশ্য naitongo जों bwskango norokni manthai maya hingke norok tebo bwskango yapri kotor senai hini norok khakaui tongo phiaba obono norok swngna muchungo je norokni tini je wngui tongmani patimung tongmani abono tui lukurok naimani yagulo chini oro comment sokpaikha comment rok bwkhaktwi tini belai no khadumani wngjak aboni bagui no belai hambai je tini tipri khorang channel bai kwrwngmani bagui Nete paithago hambai nini sinimung kisa rigari nung nini sinimung eba nini bumung tamung kha abo kisa sinimung rigari chono. ani mungkai koronjoi tipra ang social worker youth Takuk belai hambai nung koronjoi Tripura sini takuk okrano sungbai kwrwngmani bagui je tini mono amchaini je jwngjalungmani patipungno kok saikhnamani bagui hingke obo haikhe no chwng norokno choyawi mangpili phurumnani bagui chwng chaijagui tongo tei kwrwngui tongo chini tipri khorni bwkhaktwi funding ni bisingtwi eba kokdukni bisingtwi kwrwngmani yagulo chwng khwnawi mankha chwng salobo norokno update rikha tipri khorang naitongnai joto takuk tei bukhuk chongno tei chwng taksarigo bongni o amchaini jeta wngui tongmani eba borok muchungui tongmani obo hai jwngjal phiaba tabuk obono sathai klaio chini takuk tei bukhuk chong eba thwngkrung bodolokno obono sana muchungo je tini tongo sunglukurok tini borokni manthai santani o tini omo hai jwngjal wngkha khe bahai kami amchaini lukurok eba tongko sunglukurok safety wngnai ba sakni manthai santani tini tamni bagui sak dukhu mannai tini tamni bagui tini obo hai jwngjal khlaini abono chwngmung
wansu kulung rok ni tei tongo sungluk rok ni norok naitok ni chawaioi tirpri khorang.